1839 rok Albano Neapol Messyna Palermo Monreale 18 kwietnia w nocy. Chciałbym ci zostawić wszystkie myśli moje, chciałbym ci napisać słowo, w którym by cała dusza moja się zawarła. Słowo które by ci wypowiedziało wszystko, co czuł i marzył bliski. Wszystko, co przecierpie daleki od Ciebie, byś kiedy mnie już nie będzie spojrzeć mogła na nie jakby na drugie serce, podobne do owego, które Ciebie kocha. Ale takiego słowa nie ma. Trzeba jedność uczucia na wiele słów rozdrobnić, by pojętną się stała. Zamiast więc jednego słowa potężnego, wszechwładnego, zostawię ci zapisanych kart kilka. I jeszcze w nich nie znajdziesz tego, co chciałem, byś miała po mnie. Słabo i blado w nich się odbije to, czym byłem Tobie, czym jestem i będę. Otóż zacząłem pisać do Ciebie w Albano. Czekam na Ciebie, patrzę na kompanię rzymską, dawną znajomą, dawną przyjaciółkę. Pobratałem się z nią w smutnych chwilach. Ona mi zawsze wierną była, i wszystkie natchnienia mojej młodości urodziły się w niej i jej ponurą barwą, noszą. Dziś ona mi się pogodną wydała. Wiosna wszędzie się zieleni na jej ogromach. Chodziłem długo po willa Barberini, niegdyś pysznej, dziś zarosłej zielskim, sadzonej ogromnymi sosnami, wielkimi i smutnymi jak Polska. Ku Rzymowi, gdzie dotąd jesteś, wytężałem wzrok, ale Rzymu niepodobna ujrzeć, mgła w oddali go zakryła. Widziałem tylko kampanię, podobną do szarego morza i z drugiej strony morza, podobne do białej kampanii. Te dwie nieskończoności przypomniały mi, że ty nie lubisz myśleć o nieskończoności. I w rzeczy samej jest coś strasznego w każdym ogromie w każdym pojęciu wiecznego życia lub wiecznej przestrzeni. Ale ten strach mija, gdy porwie nas wstręt do skończonych rzeczy, gdy zwrócimy uwagę na wszystkie nasze bole pochodzące właśnie z tego, że żyjemy ciągle wśród skończoności. Wtedy nieskończoność, jak świeży napój, jak ocean przeznaczony nam do wypicia, wstępuje w duszę naszą i odświeża nas. Chciałbym objąć cię ramieniem i z tej kampanii rzymskiej porwać cię do niebios. 21 kwietnia w nocy, Neapol. Przed chwilą, przed chwilą pożegnałem ciebie. Ścisnąłem ci rękę przed Victorią. Później widziałem twoją chustkę białą biedną chustkę twoją jedyny znak którym mogłaś się odezwać do mnie ty co godziną w przód byłaś ze mną przy mnie wolno niepodlegle bosko i szczęśliwie serce mi się ścisnęło jak gdyby niewola jaka ciążyła nad tobą jak gdyby to morze, co przede mną się rozciągało, było klucznikiem twojego więzienia. Ach, gdybym mógł był skoczyć na kraty okna tego, i porwać cię, i przycisnąć do piersi, i unieść na łódkę jaką, i odpłynąć z tobą na zawsze, na zawsze. Jak znikome widzenie błysnęłaś tylko nad tym gankiem, i znów się skryłaś, i nie mogłaś słowa wyrzec do mnie, nie mogłaś raz jeden ręki mi ścisnąć. Boże, Czyż to, co zowią rodziną, na tej ziemi jest piekła przed sienią, jarzmem, głuchym, bólem, tym głuchszym, że niepodobna mu wojny wypowiedzieć i obalić go pod stopy? Przeklęty mur domu tego, że mnie tak przedzielił od ciebie, przeklęta godzina, w której cię straciłem. Wydaje mi się, że gdzieś w klasztorze jesteś, wiecznej poślubiona niewoli. Wydaje mi się, że ci już nigdy nie będę mógł ujrzeć sam na sam i oczy moje snu nie chcą. Czuję jakąś wściekłość w piersiach. Potrzeba mi życia, życia, a nie odpoczynku, a nie snu. Rzucę się na łóżko. Wiem, że nie zamknę powieki. Serce mnie boli. Serce to moje pyta mnie. Gdzie ona? Gdzie, że jej nie masz o tej godzinie przy tobie? Cóż ja sercu mojemu odpowiem? Alboż ono rozumie świata tego przyzwoitości, takie suche jak popiół, takie zimne jak zmarłe frutti di mare? Alboż ono zechce przystać na konieczność, która nas przed dwoma godzinami rozerwała? Serce nie pojmie tego wszystkiego. Nadaremno rozum z głowy, jak kaznodzieja zambony, prawić mu będzie homelie o układach towarzyskich, o pewnych powinnościach, et cetera, Serce odpowie tylko jękami. Odpowie tylko pytaniem. Tym samym zawsze. Gdzie ona? Gdzie ona? I nic go nie ukoi. Nic bolu zeń nie zdejmie. Aż uczuje drugie serce. Bijące w pobliżu. Aż pozna, że ty jesteś przy nim. Noc taka cicha. Boże, czy to wczoraj było? Wczoraj, nie dalej jak wczoraj. Kiedy przyszedł, a ona u okna, pochylona z tą śnieżną chustką na czole, patrzyła w milczeniu na te cyprysów kilka i na to morze, takie uśpione jak dziecię, takie wielkie jak nieskończoność. I przyszedłem i milczałem, upojony tym milczeniem, i wołałem z całej duszy – o godzino zatrzymaj się, zostań, bo piękna i błoga jesteś. Gdym tak wołał, w duszy anioły musiały kołysać się nade mną w powietrzu. Taka chwila szczęścia ściąga anioły z nieba na ziemię. A dziś co? Dziś sam jestem. Co mi po tej nocy, po tym morzu, wczoraj boskimi były dusze ich, Ciebie przytulałem do serca, a teraz ciało tylko mi przed oczyma. Ciało martwe zostało kilka chmur na niebie, fal, kilka w dole księżyc, gwiazdy, marność, nicość, nędza a tyś zniknęła tyś odeszła ty nie przy mnie iskra życia wycofnęła się zokoło mnie dobranoc tobie, mój anielę. Dobra noc. Niech ci tak nieznośnie nie będzie jak mnie. Zaśnij w pokoju, w ciszy i zapomnieniu. Mnie zostaw czuwanie i boleść. Neapol, 23 kwietnia, po południu. Przeklęte miasto. Nagie jak pustynia, bez cienia, bez przytułku, bez domu, krzykliwe jak przedpokój szkolny, gdzie smagają uczniów, niespokojne, a jednak nieożywione i głupie. W tym powietrzu roztopiona siarka i węgiel, jak trucizny, padają na nerwy. W blasku tego słońca jest coś wściekłego, w zieloności tych drzew coś niedoszłego, zatrzymanego przed czasem. W kształcie ich gałęzi coś garbatego. W wejrzeniu tego ludu coś niemęskiego, słabego jak dzieciństwo, a ohydnego jak zepsucie i zgnilizna. Ich wesołość jest błazeństwem, ich namiętność błahościami. Z rzędu zwierząt nie podnieśli się jeszcze do godności człowieka. A rząd zwierząt, do którego się liczą, nie zachował nawet ozdób i sił, którymi natura dzikie płody swoje obdarza. Są to swojskie psy. Osły, barany, a czasem między nimi tu i ówdzie Zdarzy się ostryga dla urozmaicenia widoku Gdyby jeszcze te psy, osły i ostrygi Chciały spokojnie leżeć i milczeć Ale broń Boże, co chwila ryczą Biegną, skaczą, piszczą, pozierają Puszczają fajerwerki, kłócą się o fund makaronów Lub klaszczą w dłonie, kiedy się poliszynel Albo król na ulicy pokaże Wśród nich żyć niepodobna Wśród nich kochać jest męczarnią, bo miłości potrzeba pewnej powagi, pewnej ciszy. Miłość, albowiem, obraźliwą jest, łacno ją skaleczy, łacno w ból ją, wprowadzi w tęsknotę każdy widok niezgodny z tym, czego ona pragnie, z tym, co ona czuje. Na rzymskich cmentarzach lepiej nam było. Tam ludzie milczą i nie słychać odgłosu ich kroków, kiedy przychodzą. Tam nocy czarne i pełne pokoju. Tam wszystko nosi cechę wieczności. Tu wszystko jak czas rusza się i hałasuje. Kampania dobrą dla nas była. Ruiny kochały nas. Grób Augusta strzegł nas. Księżyc, co zazierał przez okna i siatką srebrną oplatał błękitną kurtynę, był nam przyjacielem. Marzyłem w jego promieniach, żem już nie na ziemi, i nic marzenia tego nie przerwało. Jakbym się był dostał do świata duchów, do snów wiecznych świata, tak sennie, złoto, milcząco wszystko tam płynęło i wiązało się. Jest coś nieśmiertelnego w tych wspomnieniach moich. A tu wszędzie i w każdej chwili ciśnie mi się do serca umdlenie, zwątpienie, smutek, śmierci, przeczucie, nieszczęścia, przewidywanie, rozdziału, rozpacz. Każdy z nich krzyk straszy Ciebie i w mojej duszy się odbija. Nienawidzę tego świata zuchwałego, tych nocy jasnych i głosami ludzi zapełnionych tych. Przechadzających się żołnierzy tych ulic, budowanych z jednej strony domami, a z drugiej morzem. Nie cierpię ich, bo ciebie straszą, bo czuję dreszcz ręki twojej i włosów twoich, kiedy ci rękę ściskam, kiedy pocałunek składam na twoim czole. O, uspokój się, aniele mój. Złóż głowę na piersiach moich i zapomnij, żeś tu.